Ibihe byiza reka tubifurize kugira ibihe byiza cyane mu bice bitandukanye muherereyemo. Ndabasuje cyane kandi yemwe mbahaye ikaze hano kuri RTV Show, aho kandi tugiye kugaruka ku ngingo zigiye zitandukanye mu makuru menshi cyane dukomeza kugenda tubagezaho. Amakuru yacu agiye kwibanda kuri izi ngingo zikurikira: Abanyatanzania babyukiye mu matora ya perezida nk'uko bikomeza kugenda bitangazwa, ariko byaje kugaragara ko ngo habaye imyigaragambyo. Naho mu gihugu cya Kongo biravugwa ko umusirikare rwose ngo yasabiwe gufungwa imyaka 10 azira gusomana yambaye impuzankano ya gisirikare nk'uko amakuru akomeza kugenda abitangaza. Ni amakuru menshi cyane rero aba arimo aragenda avugwa. Mu by'ukuri tukaza kongera kunyarukira kuri Israel yashinje Hamas kwica umusirikare wayo, igaba ngo ibitero byaguyemo abarenga 30. Tubahaye ikaze kuri izi page n'amakuru menshi cyane dukomeza kugira tubategura hano kuri RTV Show, ariko reka tuyahere mu gihugu cya Tanzania. Biravuga ko mu gihugu cya Tanzania rero habyutse cyangwa se habyukiye amatora ya perezida mu gitondo cyo kuri wa gatatu ku itariki 29 Ukwakira 2025. Abanyatanzania babyukiye mu matora y'umukuru w'igihugu. Ni amatora yitezwemo ubwitabire bwo hejuru kuko Abanyatanzania basaga miliyoni 37 barimo 200,000 baba mu mahanga ndetse biyandikishije gutora. Gahunda rero iragaragaza ko ngo iki gikorwa cyatangiye saa moya z'igitondo ndetse kiza kurangira saa 10 z'umugoroba. Ibyavuye mu matora ndetse kandi kirarangira saa 10 z'umugoroba. Ibyavuye mu matora rero bizatangazwa mu gihe kitarenze amasaha 72. Perezida Samia Suluhu Hassan ahanganiye umwanya w'umukuru w'igihugu n'abakandida 16 barimo Kunje Ngombale w'imyaka myinshi cyane, uwitwa Hassan Almas uhagarariye ishyaka rya NLA, uwitwa Kastar Kibonde wa Chema cha Makini, uwitwa Hoyo Hassan Doyo wa NRD n'abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi. Suluhu w'ishyaka rya Chama cha Mapinduzi cyangwa se CCM niwe uhabwa amahirwe kuko ngo aya matora abaye abenshi batavuga rumwe n'ubutegetsi bafunzwe, barimo uwitwa Tundu Lissu w'ishyaka rya Chadema. Mu gihe komisiyo ishinzwe amatora rero muri Tanzania yatangaje ko imyiteguro yose ihagaze neza ndetse amatora akaba yabaye mwituze, ariko kandi na amatora biteganijwe ko akurikirwa n'indorerezi z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba zirimo Vice President wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora mu Rwanda Habimana Kizito. Samia Suluhu Hassan rero w'imyaka 65 yabaye perezida wa mbere w'umugore wa Tanzania nibwo yabaye perezida mu mwaka wa 2021 nyuma y'urupfu rero rutunguranye rwa John Pombe Magufuli wari umaze igihe gito cyane atangiye manda ye ya kabiri. Aya matora rero murumva ko mu gutangira kwayo yatangiye neza, ariko none ahangaha muri uyu mugoroba mu by'ukuri hari inkuru irimo iratangazwa ivuga ko amatora ya Tanzania igipolisi cyahanganye ngo n'abari mu myiyerekano cyangwa se imyigaragambyo i Dar es Salaam. Ni igipolisi cyo muri uyu mujyi wa Dar es Salaam cyahanganye ngo n'umurwi w'urwaruka rwari ko ngo rugerageza gukora imyiyerekano mu karere ka Kibo hagati ndetse ya Kimara naho bita Ubungo. Mu gihe rero ngo amatora ari mu gihugu arimo arakomeza, mu gihe ababibonye bavuga ko ngo uru rubyiruko rwatangiye kwigaragambya hafi y'insengero ndetse aho bivuga ko ngo bigaragambirije hafi y'urusengero bita Ufufoa naho bita Uzima. Izi nsengero kandi ngo zikaba zerutse gufungwa n'insengero zivugwamo byinshi cyane, mu gihe kandi amakuru akomeza kugenda agaragaza ko hari abatishimira ibikorwa bya leta ya Tanzania muri iyi minsi, bavuga bati Samia Suluhu Hassan ibyo arimo arakora si byiza cyane. Iri shyaka rye rya Chama cha Mapinduzi baravuga bati iriri ku butegetsi ntabwo ibyo rikora bihwitse. Ibyo byose rero bikaba birimo biratuma bavuga bati rero ntabwo turi buze kubyemera, mu gihe kandi bashinja
ishyaka riri ku butegetsi sisema cyangwa se Chama cha Mapinduzi kuba abanyapolitike benshi barimo gufungwa bazira ubusa ndetse ibyo bita uburiganya. Aha ni mu gihugu cya Tanzania rero hatangiye kugaragara uruntu ndetse n'abaturage batiyumvamo neza cyane ibikorwa bya guverinoma ya Samia Suluhu Hassan, aho bagira bati uyu mutegarugori arimo araryamira ubuzima bwa benshi cyane, ndetse kandi binagaragara ko ngo ibyo akora atari byiza habe na busa, kuko ngo ibi byo gufunga abanyapolitiki ari ibikorwa byo kurengera ndetse no kurenga ku mategeko. Aho rero ni mu gihugu cya Tanzania, twari tuvuze tuti muri uyu mugoroba tuhagaruke kandi tuhanyure tugire icyo tuhababwira. Mu by'ukuri rero hano kuri Ela TV Show tuba turi mu makuru menshi cyane. Naho Kinshasa, umusirikare yasabiwe gufungwa imyaka 10 azira gusomana yambaye impuzankano nk'uko amakuru avugwa. Ni umusirikare wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yitwa Ajud ni ukuvuga ngo yitwa Sara Ajida Ebabi, wamenyekanye ku mbuga nkoranyambaga ndetse ngo yibasiwe mu by'ukuri mu gihe yahawe igifungo cy'imyaka 10 azira gusomana n'umukunzi we mu gihe yari yambaye impuzankano y'igisirikare. Ebabi kandi ngo n'umukunzi we biteguraga gukora ubukwe tariki 31 Ukwakira 2025. Mbere y'ibi birori babanje rero kujya muri La Studio i Kinshasa kugira ngo bahafatire amafoto n'amashusho ateguza ibihe by'ingenzi bagiye kwinjiramo. Tariki 24 rero Ukwakira, igisirikare cya leta FARDC cyamutaye muri yombi nyuma y'amasaha make cyane amashusho agaragaye ubwo Ebabi yasomanaga, ndetse kandi ngo aya mashusho akaza gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga yambaye uniforme cyangwa se impuzankano ya gisirikare. Ibi rero birimo biragenda bivugwa bigarukwaho. Mu by'ukuri ni inkuru irimo iracicikana ku mbuga nkoranyambaga, natwe nka Ela TV Show twavuze tuti tubabwire byinshi cyane. Ni mu gihe urukiko rero rukuru rwa gisirikare ruvuga ko Ebabi yavuze ko umufotozi wa La Studio Yannick Kayembe yiyemerera ko ari we wakwirakwije amashusho n'amafoto ye ku rubuga nkoranyambaga rwa TikTok agamije ngo kwamamaza ibikorwa bye. Ebabi kandi ukorera mu rwego rw'igisirikare rushinzwe iperereza DMIP yabwiye perezida wiburanisha ati icyaha ni gatozi bwana perezida, sinjye wakwirakwije aya mashusho. Mu gihe ubushinjacyaha bwa gisirikare bwo bwashimangiye ko Ebabi ari we washyize aya mafoto n'amashusho ku mbuga nkoranyambaga, bumusabira rero igifungo cy'imyaka 10. Biteganijwe ko umwanzuro w'urukiko uri buze kumenyekana ku gicamunsi cyo kuri uyu wa 29 Ukwakira 2025. N'amafoto rero arimo gucicikana, ariko kandi bikavuga ko rwose ngo agomba kubiryozwa. Ayo makuru rero ni amakuru tuvuze tuti tuyanyuremo kandi tuyababwire. Biravuga ko ubu bidasubirwaho igihugu cya Israel kirimo gushinja Hamas ngo kuba yishe umusirikare wacyo, mu gihe rero ibi byose ari bikomeza kugenda bitangazwa. Namakuru avuga ko Israel irimo irashinja Hamas kwica umusirikare wayo igaba ibitero byaguyemo abarenga 50. Ni ibitero rero igisirikare cya Israel cyagabye muri Gaza mu ijoro rishyira kuri uyu wa gatatu, byaguyemo abaturage 63 barimo abana 34. Ni ibitero rero byagabwe nyuma y'uko kuwa 28 Ukwakira 2025 Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu ategetse ko habaho kurasa gukomeye cyane nk'uburyo bwo guhorera umusirikare wa Israel waguye mirwano yahanganishije iki gihugu na Hamas mu gace ka Rafah. Mu gihe Israel ivuga ko rero abasirikare bayo bakorera muri aka gace ngo baherereye mu majyepfo ya Gaza bagabweho igitero na Hamas. Mu gihe ariko kandi uyu mutwe wo ubungubu rwose ubyamaganira kure. Ikindi impande zombi zirimo ntabwo zumvikana ku kijyanye no kurekura imfungwa. Mu gihe Hamas yatanze abanyasirayeli 20 bakiri bazima yari isigaranye, itanga nimwe mu mirambo yapfuye. Israel rero ikomeje kwishyiraho igitutu isaba imirambo isigaye
ni mu gihe Hamas yo rero ivuga ko ngo bigoye kuyibona kuko imwe iri munsi y'inkuta z'inzu zasenywe. Israel yongeye kubura rero ibitero mu gihe amasezerano ngo yo guhagarika imirwano yagiranye na Hamas bigizwemo uruhare na leta zunze ubumwe z'Abanyamerika atigeze yubahirizwa. Trump yavuze ko Israel yagabye iki gitero kubera umusirikare wayo wishwe, ariko inashimangira ko ngo nta na kimwe kizarogoya agahenge, inasaba Hamas kwitwara neza no kubaha ibyo yemeye. Ubwo ni leta zunze ubumwe za Amerika na perezida wayo Donald Trump mu gihe rero abangaba bigize abunzi b'isi, ariko kandi bikavuga ko izi ntambara zose tubona aribo baziteza. Kuva intambara yo muri Gaza yatangira mu Ukwakira 2023 yaguyemo abarenga 68,000 mu gihe abakomeretse bari hejuru y'ibihumbi 170. Reka tubashimire cyane rero abakurikirana ibiganiro hano kuri RTV Show. Ayo niyo makuru twari twabateguriye kuri uyu munsi ku itariki 29 zisoza ukwezi kwa 10 2025. Mugira ibihe byiza cyane turi kwa gatatu, aho twabemereye ko rwose tugomba kujya tubana namwe. Murakoze, murakarama, Imana umugisha bikomeze kubana namwe. Ayo yose ni amakuru akomeza kugenda tugeraho kandi byinshi dukomeza kugarukaho. Murakoze, murakarama.